Y nos tin bishita den studio awe di Curaçao Tourism Board pa loke ta trata e Curaçao North Sea Jazz. Bon bini. Wilma, conta nos un poco mas pa loke ta trata e Curaçao North Sea Jazz, cu ta tumando luga den fin di augustus. Na prome luga, Angie, danki. Nos ta sumamente contento di ta aki nan atrobe cerca boso. E biaha aki como oficina di turismo, nos a bini un tiki pa promociona e evento nan cu nos tambe tin pa e final di 6 luna aki, of si, 6 luna prome cu fin di aña. Di cual e un nan grandi, manera boso sa, cu ta hala hopi rubiano, pero cu nos ta verwacht cu cu lo hala mas rubiano y trece mas turista for di Aruba pa nos, ta e Curaçao North Sea Jazz Festival. Dus p'esey nos ta aki nan tambe, anto mi ta pasa palabra pa mi colega Margie, cu ta elabora un tiki mas. Margie, conta nos. Conta nos cua ta e artistanan, entrada, unda nos tur por haya esaki. Wel, pa entrada, mi ta conseha tur hende, na prome luga, un feliz anochi, feliz dia na tur nos amigonan di Aruba. Como oficina di turismo, nos ta sumamente contento pa un dia mas nos ta aki nan y sigur na Tele Aruba, cu semper ta habri su portanan pa nos. Nos ta mas agradecido. Y si, pa loke ta North Sea, cu ta un di e eventonan principal di nos calendario di actividadnan. Anto, e aña aki, e tambe ta di 28, 29 y 30 di augustus, cu ta 3 dia di evento. Eigenlijk e ta 4, pasobra tin un sesion djarason hopi bia cu un tiki mas intimo, pero asina e kaarchi nan ta caba asina lihe, paso e un setup mas chikito, esey ta echt e ban bisa e jazz lovers nan. Pero ban bisa e festival riba su mes cu nos conoce den area di Piscadera, esey ta 28, 29 y 30. Anto mi por bisa bo pa loke ta tickets, si bo bishita e website di North Sea Jazz Festival, bo ta bay haya tur informacion. So einan bo por decidi, ok, no, mi ta bay tur 3, mi ta bay un dia, 2, esey bo ta hasi bo escoho, pero pa loke ta artistanan, nos tin un line-up, e line-up ta hopi largo. Line-up ta hopi largo, pero nombernan cu sigur for ora nan anuncia nan ta haciendo furor, ta un Gilberto Santa Rosa, paso un cos tambe di North Sea, bo tin un nomber, un artista pa tur genero, pa tur edad, pa tur smaak. Kemen sigur Gilberto Santa Rosa ta un di nan cu ora anuncia mesora a hala impacto, bo tin Neo, Neo tambe lo tey, Ricky Martin, y sigur bo tin Sheila and the E-Train, tambe tin su siguidónan, anto e artista cu ora tambe anuncia cu sigur tin hopi atencion pe ta Snoop Dogg. Kemen si bo scucha einan ta diferente artista, diferente genero, kemen sigur abo ta haña algo pa bo disfruta di dje. Pero un cos di North Sea, cu esun cu a yega bay caba, por sa di esey sigur, cu ta un experiencia. For ora bo cana drenta e venue, ta un experiencia. Tin ora e ta totalmente un experiencia sin bo mira e artista. E artistanan ta e cherry riba bolo. Pero bo ta cana den food court, bo ta topa hende, bo ta bay di un stage pa otro. Kemen e ta realmente un experiencia, bo ta intercambia cu hendenan local, cu turista. Kemen it's amazing. Wel, Margie, no ta keda nada otro di asina hasi boso invitacion na comunidad di Aruba pa asina por asisti e tremendo Curaçao North Sea Jazz. Si, corecto. Nos kier invita un tur. Nos kier pa e buelonan cu tin awor aki caba, pa nan yena pa caba. Anto pa nos pa pone tiki presion riba airline pa nos haya buelonan extra, pa nos tin sigur cu si bin buelonan extra nos ta yena eseynan tambe cu rubianonan cu ta bay Corsou pa North Sea Jazz. Y na mi sigur, nos kier invita tur nos amigonan di Aruba pa nos topa durante North Sea, pero tin diferente otro actividad. 23 di augustus nos tin Kaya Kaya Festival y hopi actividad mas. P'esey, bishita curacao.com den seccion di eventos, anto einan bo ta haña tur otro eventonan cu tin, anto naturalmente nos ta topa na Corsou, manera nos slogan ta bisa, pa bo sinti pa bo mes.